Bore da i chi gyd a diolch yn fawr am eu gwahoddiad i bregethu yn Tabernacl Llwyn Hendi. Da ni'n recordio o Seion Llanelli a fi'n mynd i ddechrau trwy ddarllen yr Efengil yn ôl Ioan, benod 1, adnodau 19 i 23. Dyma'r arweinwyr Iddewig yn Jerusalem yn anfon o ffeiriau da Lefiaid at Ioan Fededdiwr i ofyn iddo pwy oedd. Dwedodd Ioan yn blaen wrthyn nhw, dyn fi ydy'r Meseia. Felly pwy wyt ti, medden nhw, a Elias y proffwyd wyt ti? Nage, meddai Ioan. A y proffwyd soniodd Moses amdano wyt ti? Atefodd eto, na. Felly pwy ti dweud wyt ti? Medden nhw yn y diwedd. I ni gael rhoi rhyw ateb i rai sydd wedi'n hanfon ni. Beth fydde ti'n ei ddweud amdana ti dy hun? Atefodd Ioan trwy ddefennu geiriau'r proffwyd Eseia. Llais yn gweiddi'n uchel yn yr anialwch. Cliriwch y ffordd i'r arglwydd. Dyna ydw i. A ni'n diolch i'r arglwydd am ei iair sanctaidd. Amen. Nawn ni weddio. Ein Tad Nefol, diolch yn fawr am y cyfle arbennig yma i ddod at ein gilydd drwy'r we, drwy'r fideos yma, i dy wasanaethu di, i agor y gair a rannu'r gair ac i ni ddod yn agosach at ein harglwydd ni, Iesu Grist, ein gwaredwr. Diolch yn fawr, Dad, achos wyt ti'n rhoi cyfle i bob un i ddod i nabod Iesu Grist. Diolch yn fawr achos mae'r drws ar agor i bawb. A diolch yn fawr achos bydd pwy bynnag sy'n credu yn enw'r arglwydd Iesu Grist yn cael ei achawdwriaeth, yn rhad ac am ddim, o achos beth wnaeth ein harglwydd ni. Diolch yn fawr am dy bresenoldeb. Diolch yn fawr achos da ni'n gallu byw yn dy bresenoldeb trwy Iesu Grist, ein harglwydd. Da ni'n gallu breswylio yn dy cartref di, yn dy bresenoldeb di. Da ni'n gallu bod gyda'n gilydd fel brodyr a chwiorydd yn Iesu Grist i glodfori denw sanctaidd, i fwynhau dy bresenoldeb, i ddod i nabod Iesu mwy a mwy o ddydd i ddydd. A da ni'n gofyn i ti arwain ni fel eglwys yn Hymru a fel eglwys yn Llwyn Hendi ac yn Llanelli ac o gwmpas yn Felin Foel yn Llangennech a'r ardaloedd o gwmpas. Bendithia ni fel eglwys, da ni eisiau glodfori denw sanctaidd trwy popeth da ni'n neud a dweud. Arwain ni, Dad, i wneud y wellu sanctaidd yn ein bywydau ni. Da ni eisiau bod yn olau mewn byd sydd yn llawn tywellwch a drygioni. Dangos i ni'r ffordd. Da ni eisiau garu ein gymedog i glodfori denw, i fod fel Iesu Grist, i ddilyn ffordd ein harglwydd. Dangos i ni'r ffordd bob tro o ddydd i ddydd, arwain ni, Dad. A da ni'n gofyn i ti am y rai sy'n dioddef, y rai sydd wedi colli anwylid, neu y rai sydd yn sal, y rai sydd yn dioddef o'r coronafeirws. Bendithia bob un, Dad, iacha y rai sydd yn sal, a bendithia bob un sy'n dioddef, a ronerth dy ysbryd glân i rai sydd wedi colli anwylid. Da ni'n gofyn i ti bendithio bob un ohonom ni, a gwnau ni bod yn bobl sydd yn dechwilio di, a gwnau ni chwilio Iesu Grist yn dyfnach trwy ddarllen y gair, trwy gweddio, a gwnau ni bod yn bobl sy'n gweddio mwy a mwy o ddydd i ddydd. I ni cael amser efo ti, i ni cael y berthynas yna efo ti, Dad, trwy Iesu Grist. Diolch yn fawr am yr ysbryd glân sy'n ein harwain ni fel eglwys yma yn y byd yma. Defnyddia ni yn Hymru fel offer yn deddwylo di, i blesio di, Dad, i blesio di efo bopeth da ni'n neud, a helpa ni rannu'r newyddion da efo pawb, i ni fodlon mynd allan i bregethu'r Efengil, i mynd ble bynnag ti'n galw ni i rannu'r newyddion da am Iesu Grist. Ni dim ond
rai sydd yn pregethu o'r pulpit, ond mae bob un ohonom ni yn gallu bod yn dystiolaeth i bobl eraill. Felly ddefnyddia ni fel Eglwys Dad. A bob amser, pob tro, pob dydd, gwnawn ni sylweddoli pwy sydd yn gwisgo'r coron. Pwy yw'r un pwysig yn ein blith ni. Nid ni sy'n bwysig, Iesu Grist, ein harglwydd, brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi. Da ni'n byw i glodfori enw sanctaidd, a dy wasanaethu di, Dad, trwyddo ef. Da ni'n gweddio hyn oll yn enw'n harglwydd a gwaredwr Iesu Grist, hwn a ddysgodd i ni weddio fel hun. Ein Dad, hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi'r denw, deled y deyrnas, gwneler dywellus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Derwy ni heddiw ein bara feineddiol, a maddau ni ein deledion, fel y maddeiw nina ein deledwyr. Ac nac arwai ni brofeddigaeth, eithyr gwared ni rag drwg, gan i seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Felly, beth fydde ti'n ei ddweud amdana ti dy hun, gofennodd yr offeiriaid a'r lefiaid i Ioan? Pwy ydych chi? Pwy wyt ti? Beth fydde ti'n ei ddweud amdana ti dy hun? Da chi'n gallu cael bob math o atebion wrth ofyn cwestiwn fel hun. Pan o'n i'n blentyn, o'n i'n arfer deithio bob haf neu bron bob haf i ganolbarth yr Ariannin, o Trefelin Patagonia i ganolbarth yr Ariannin ar fy ngwyliau, i Villa Maria. O'n i'n arfer aros yn hi, fy modryb Graciela a fy wncwl Luis. Oedd fy wncwl, wel mae fy wncwl en doctor yna, doctor adnabeddus iawn, a mae'n heniriad hefyd efo'r bredder yna, y brodyr. O'n i'n arfer aros yn ei tŷ nhw. Pob tro oedd rhywun yn gofyn i fi, pwy wyt ti yn y ddinas hon? O'n i'n ateb nai y doctor Luis Pérez Echaro, achos oedd bron pawb yn gwybod pwy oedd fy wncwl. A fel hun oedd i'n gallu deimlo yn cyfforddus yn ei blith nhw efo'r cymuned yna. O'n i'n deimlo fel yn berthyn i'r ardal yna. Felly, beth fydde ti'n ei ddweud amdana ti dy hun? Pwy da chi? Pwy wyt ti? Efallai bod gan bob un ohonom ni ateb sy'n gwneud i ni deimlo'n gyfforddus ymhlith ein bobl. Dwi'n rhan o'r deulu hun neu'r llall. Da ni'n rhan o'r cymuned Cymraeg. Neu da ni'n rhan o'r capel hwn ac yn y blaen. Ond pwy oedd Ioan Bededdiwr? Mae Beibl.net yn egluro rai bethau amdano i ni. Roedd Ioan Bededdiwr yn cefnder i Iesu Grist. Cafodd ei eni tua'r flwyddyn 7 cyn Crist, yn fab i Sachareias o ffeiriad a'i wraig Elisabeth. Roedd y ddau heb blant ac yn hen pan cafodd Sachareias wybod gan angel yn y deml ei bod nhw'n mynd i cael mab a'i enw feddai Ioan. Ystyr yr enw Ioan ydy mae Duw yn rasol. Wedi tefy'n ddyn, daeth Ioan yn broffwyd ac yn bregethwr enwog, yn galw ar yr Iddewon i etiffarhau. Roedd bobl yn teri ato ar lan yr afon Iorddonen ac yn cael ei bededdio yn yr afon fel arwydd ei bod nhw'n flin am bechu, a'i bod yn troi ffwrdd oddi wrth bechod, hynny yw etiffarhau. Roedd Ioan yn beirniadol iawn o arweinyddion crefeddol y cyfnod, ac yn pwysleisio bod i benni ar y ffaith ei bod nhw'n disgyneddion i Abraham yn cyfri dim o blaen Duw. Roedd angen iddyn nhw ddechrau o'r newydd, ac roedd Duw yn mynd i anfon rhywun i'r byd i'w helpu nhw i wneud hynny. Dim ond paratoi'r ffordd ar gyfer y rhywun yma oedd Ioan. Wrth gwrs, Iesu oedd yr un gafodd ei anfon gan Duw i roi dechrau newydd i bobl y ddeiar. Daeth Iesu at Ioan i gael ei fededdio, ac adnabeddodd Ioan Iesu fel yr un roedd Duw wedi anfon i'r byd. A dwi'n gallu dychmygu y foment yna
anhygoel pan daeth Iesu at Ioan mwyn i cael ei bededdio gan Ioan. Y fraint aruthrol o gael bededdio Diw ei hun, Diw mewn gnawd a gwaed, Iesu Crist, Mab Diw. A wrth gwrs, da chi'n cofio siŵr o fod Ioan yn ymateb ac yn dweud, na, ti ddylai fededdio fi. Ac yna Iesu yn dweud, gad i'r bethau digwydd fel mae rhaid i'r bethau digwydd. A mae jyst yn anhygoel, ni'n gallu cyfri Ioan Bededdiwr fel dyn bwysig iawn yn hanes y byd, person bwysig iawn yn hanes y dynoliaeth. Gweithodd Ioan yn ardal Samaria hefyd yn ôl Efengil Ioan, ond yna daeth yn ôl i'r ardal lle roedd Herod Antipas yn reoli, ac yna cafodd Ioan ei garcharu gan Herod. A wedyn da chi'n cofio siŵr o fod gweddill y stori beth ddigwyddodd i Ioan yn y diwedd. Roedd Ioan yn cael ei weld fel yr Elias newydd oedd wedi addo gan Malachi 4:5. Disgrifiodd Malachi broffwyd oedd yn mynd i ddod i'r byd i berswadio pobl i edifarhau cyn i Dduw sefydlu drefn newydd trwy'r Meseia. Ioan y Bededdiwr oedd y llais broffwydol olaf anfono Dduw i baratoi'r ffordd ar gyfer y Meseia. A beth dwedodd Iesu am Ioan? Matthew 11:9-15. Felly, pam aethoch chi allan i weld broffwyd? Ie, a dwi'n dweud wrthoch chi ei fod yn fwy na phroffwyd. Dyma'r un mae'r ysgrifau sanctaidd yn sôn amdano. Edrych, dwi'n anfon fy negesydd o dy flaen di, i baratoi'r ffordd i ti. Wir i chi, mae Ioan Bededdiwr yn fwy na neb arall sydd wedi byw erioed. Ac eto mae'r berson lleia bwysig yn heyrnas yr un nefol yn fwy nag e. Ers i Ioan dechrau bregethu, mae deyrnas yr un nefol wedi bod yn dorri allan yn rymus, a rai sy'n rithro drwodd yn cael gafal ynddi. Achos roedd yr holl broffwydi a chefraith Moses yn sôn am y beth fel rhywbeth oedd i ddigwydd yn y dyfodol nes i Ioan dod i'r golwg. Felly os da chi'n fodlon derbyn y beth, fe ydy'r Elias oedd i ddod. Gwrandwch yn ofalus os da chi'n aweddus i ddysgu, medda Iesu am Ioan. Ac yn Micha 2:12-13, da ni'n cael darlun o fugail yn rhoi ei ddefaid yn y gorlan dros nos. Yn arbore wedyn, mae'n agor bwlch yn wal y gorlan ac yn arwain ei ddefaid allan. Mae'r ddefaid yn rithro ac yn gwthio i ffwrdd allan o'r gorlan gyfyng mwyn cael mynd i'r borfa. Mae Iesu'n disgrifio defodiad deyrnas Dduw i'r byd fel rithi'r debyg. Darganfeddodd y diweddar athro phleser o Jerusalem hen ddehongliad rabbinaidd o Micha 2:13 sy'n dweud mai Elias ydy'r un agorodd y bwlch ac mae'r Meseia ydy'r brenin. Mae Iesu'n cymryd y darlun hwn ac yn sôn am Ioan Bededdiwr fel yr un agorodd y bwlch. Matthew 11:12. Ers i Ioan dechrau bregethu, mae deyrnas yr un nefol wedi bod yn dorri allan yn rymus, a rai sy'n rithro trwodd yn cael gafael ynddi. Felly, dychmygwch y gorlan yma, llawn defaid. Hynny yw bobl y byd i gyd. Y bobl i gyd sydd wedi bodoli a rai sydd yn bodoli nawr, i gyd yn y gorlan yna. Does dim lle ar ôl, does dim bwyd yn y gorlan. Maen nhw'n mynd i farw heb y bwyd sy'n rhoi bywyd. A dyma rhywun yn dod ac yn torri y gorlan ac yn agor bwlch. A'r defaid sy'n rithro allan o'r gorlan yn cael mynd at y porfa ffres i gael y bwyd sy'n rhoi bywyd. Ni yw'r pobl sydd yn y gorlan yw fel y carchar, y condemniad tragwyddol achos ein bechod.
Ioan ydy'r un agorodd y bwlch yn y gorlan. A'r defaid sy'n rithro allan yn rymus, yn mynd at y borfa i gael y bwyd sy'n rhoi bywyd, sef Iesu Grist, y bara sy'n rhoi bywyd. Felly mae'r darlun yma yn disgrifio gwaith Ioan yn agor bwlch yn y gorlan mwyn i'r defaid mynd at y bugail da at Iesu Grist. Medda Iesu, wir i chi, mae Ioan Fedediwr yn fwy na neb arall sydd wedi byw erioed. Ioan agorodd y ffordd i'r brenin, nid rhyw brenin, ond brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi. Tua flwyddyn yn ôl, ro'n i'n edrych ar un o benodau y gyfres The Crown, pan oedd y blant yn llai ac roedd y luned a fi yn gallu ffeindio chydig mwy o amser i edrych ar un raglen o leiaf. Da ni ddim yn royalist, ond da ni'n hoff iawn o hanes. Roedd y benod yma yn dangos yr amser pan bu farw brenin George chweched ac yna daeth Elisabeth yn brenhines fel Elisabeth yr ail. Yn yr un benod, ro'ch chi'n gallu gweld cymeriad pwysig iawn ym mherson Mair o Deg, neu Queen Mary, fel roedd bawb yn ei galw hi. Roedd Mair o Deg wedi cael ei geni 2 flynedd ar ôl daith y Mimosau Patagonia. Cafodd hi ei geni yn 1867 a chafodd hi ei choroni yn 1911 efo'i gŵr Brenin George y 5. Heb amheuaeth, hi oedd y wraig efo'r deitl brenhinol pwysicaf ym Mhrydain rhwng 1911 a 1936. Her Majesty Queen Mary. Buodd hi'n wraig i brenin George y 5 dan dechrau'r flwyddyn 1936. Wedyn yn fam i brenin Edward yr 8 a buodd e'n deyrnasu dim ond am flwyddyn yn ystod 1936. Ac yna yn fam i brenin George y 6 dan 1952. Mae yna foment arbennig yn y benod hon ar ôl marwolaeth mab Queen Mary, sef brenin George y 6, pan mae pawb yn dechrau gydnabod Elisabeth fel y brenhines newydd. Mae Elisabeth yn cael gwybod am farwolaeth ei thad, y brenin, ac yna mae'n dod yn ôl yn syth o daith hir roedd hi wrthi'n wneud drwy'r Gymanwlad, y Commonwealth. Ac ar ôl cyrraedd Brydain, mae pawb yn ei chefarch hi'n wahanol i'r arfer, achos nawr roedd hi'n brenhines, brenhines. Yn un o gestyll y deulu, mae'r wraig bwysig hon, Mair o Deg, neu Queen Mary, a oedd erbyn hun yn fam gyr brenhines, yn dod i mewn yn 85 mlwydd oed ac yn sâl iawn roedd hi'n dioddef o canser. Ac fel rhywun bregus yn ei salwch difrifol a newydd golli ei mab, brenin George y 6, yn wisgo di i cyd fel rhywun sy'n galaru. A chi'n gallu weld yn y benod yma o'r cyfres The Crown, gwraig urddasol yma tal yn wisgo di i cyd, a pawb yn troi i ddangos barch ac yn plegu pen wrth iddi hi mynd heibio nhw. A dwi'n gallu dychmygu y barch tuag ati hi. Gwraig cafodd ei geni yn 14th canrif ar 15 a buodd yn eistedd yn cael bwyd efo'r brenhines Victoria a buodd hi yn gweld cymaint o bethau a gwraig mor pwysig. A felly mae hi'n dod i mewn i lle roedd Elisabeth yr ail. Ac fel rhywun bregus yn ei salwch difrifol, heb cymorth, mae'n blegu o blaen yr un oedd yn gwisgo'r coron, o blaen Elisabeth yr ail. Fel bawb arall, neu efallai yn well na bawb arall, mae'n gydnabod yr un sy'n gwisgo'r coron. Roedd hi wedi ysgrifennu llethyr jyst ychydig o ddeddiau cyn y diwrnod yna. Llethyr at ei chwires Elisabeth yn ei chynhori hi fel brenhines newydd ac yn dweud wrthi
Bydd wastad brwydyr rhengo ti ar goron, ond mae'r goron yn gorfod ennill bob tro. Ewraig pwysig hon yn blegu o blaen y goron, ond blegu efo cariad ac awdurdod, achos mae hyd yn oed y rai pwysicaf yn gorfod blegu o blaen y goron. Ioan Pennod 1, adnodau 24 i 34. Yna dyma rai ohoni nhw oedd yn Phariseaid yn gofyn iddo, ond ba hawl sydd gen ti fededdio os mai dim ti ydy'r Meseia, nac Elias, na'r proffwyd? Atebodd Ioan nhw, dŵr dwi'n ei ddefnyddio i fededdio bobl, ond mae yna un da chi ddim yn ei nabod yn sefyll yn eich blith chi, sef yr un sy'n dod ar fe ôl i, byddwn i ddim digon da i fod yn geithwas, i ddatod carau ei sandalau hyd yn oed. Digwyddodd hyn i gyd yn Bethania, yr ochr draw i afon Iorddonen, lle roedd Ioan yn bededdio. Y diwrnod wedyn gwelodd Ioan Iesu yn dod i'w gyfeiriad. Edrychwch, meddai, dagw oen Diw, yr un sy'n cymryd bechod y byd i ffwrdd. Dyma'r dyn dweddais i amdano, mae un sy'n dod ar fe ôl i yn pwysicach na fi. Roedd yn bodoli o mlaen i, doeddwn i ddim yn gwybod mai fe oedd yr un, ond dwi wedi bod yn bededdio a dŵr mwyn i Israel ei weld e. Yna dyma Ioan yn dweud hyn, gwelais yr ysbryd glân yn disgyn o'r nefoedd fel colomen ac yn aros arno. Cyn hynny doeddwn i ddim yn gwybod mai fe oedd yr un, ond roedd yr un anfonodd fi i fededdio a dŵr wedi dweud wrtho i, os welid i'r ysbryd yn dod i lawr ac yn aros ar rywun, dyna'r un fydd yn bededdio ar ysbryd glân. A dyna welais i'n digwydd, dwi'n dweud wrtho chi, mae Iesu ydy mab Diw. Wir i chi, mae Ioan Bededdiwr yn fwy na neb arall sydd wedi byw erioed. Y berson oedd yn fwy na neb arall oedd wedi byw erioed wedi gydnabod y brenin, wedi blegu o flaen yr un sy'n gwisgo'r goron. Beth fydde ti'n ei ddweud amdana ti dy hun? Pwy ydych chi? Pwy wyt ti? Pwy ydy'r un pwysig yma? Yr ateb yw yr un sy'n gwisgo'r goron, Iesu Grist ein harglwydd a gwaredwr. Dwi ddim yn bwysig, mae Iesu Grist yn bwysig. Fe sydd yn bwysig eno fi, ac eno ni gyd y rai sy'n credu. Da ni yma mwyn clodfori enw sanctaidd. Da ni ddim yma mwyn cadw'r traddodiad na dim byd arall, ond rhoi clod i'n harglwydd ni, yr un sy'n rhoi bywyd tragwyddol i ni, yr un sy'n rhoi iachawdwriaeth yn rhad ac am ddim i ni. A dwi'n mynd i orffen trwy ddarllen Filipiaid Pennod 3, adnodau 1 ar 10. A dwi wrth i'n darllen ar hyn o bryd llyfr am Filipiaid gan Martin Lloyd-Jones. Mae'n llyfr arbennig o dda. A os da chi'n cofio, oedd Paul yn y carchar mewn Cadwyni ac yn dioddef yn ofnadwy yn Gorfforon ac yn cynhori'r eglwys iddyn nhw lawenhau yn yr arglwydd Iesu bob amser. A mae'n dweud fel hyn, Filipiaid 3, 1 ar 10. Yn olaf, ffrindiau, beddwch yn llawen eich bod chi'n berthyn i'r arglwydd. Dwi ddim yn blino dal ati ysgrifennu yr un beth atoch chi. Dwi'n gwneud hynny i'ch amddiffyn chi. Gwyliwch y bobl hynny sydd ond isio gwneud drwg, y cwn anifyr, y rai sy'n dweud bod rhaid torri'r gnawd a chellell i gael eich achub. Ni, dim nhw, ydy'r rai sydd wedi cael ein henweidi go iawn. Ni sy'n addoli Diw dan arweiniad yr ysbryd glân. Ni sy'n embalchio yn beth wnaeth y Meseia Iesu, dim beth sydd wedi wneud i'r corff. Byddai gen i ddigon o sail i ymddiried yn hynny daswn i isio. Mae gen i fwy o le i ymddiried yn y math yna o beth na neb. Ges i fe nweidi yn wythnos oed. Dwi'n dod o dras i ddewig bir.
Dwi'n aelod o lwyth Benjamin. Dwi'n siarad Hebraeg fel ma fy rhieni. Roeddwn i'n Pharisead oedd yn gadw cyfraith Moses yn fanwl. Roeddwn i mor frwd nes i mi fynd ati i erlid yr eglwys Gristnogol. Yn ôl y safonau mae'r cyfraith Iddewig yn ei hawlio, doedd neb yn gallu gweld bai arna i. Dyn bwysig iawn yn Israel. Ond mae'n barhau drwy ddweud hun. Ro'n i'n cefri'r bethau yna i gyd mor bwysig ar un adeg, ond o achos beth wnaeth y Meseia, dyn nhw'n dda i ddim bellach. Does dim byd mwy gwerthfawr bellach na'r fraint aruthrol o gael nafod fe arglwydd y Meseia Iesu. Dwi'n gallu byw heb y bethau eraill i gyd, cyn belled am oedd i'n cael y Meseia. Sbwriel ydy'r cwbl o'i gymharu y chael berthyn i'r Meseia. Bellach, dwi ddim yn honni bod mewn berthynas iawn gyda Dio ar sail beth dwi wedi llwyddo i'w wneud. Hynny ydy i fyddhau'r gyfraith Iddewig. Yr unig beth sy'n cyfri bellach ydy fod Iesu y Meseia wedi bod yn ffyddlon. Mae berthynas iawn gyda Dio yn rodd i ni sy'n credu ynddo. Bellach, yr unig beth dwi isio ydy dod i nabod y Meseia Iesu yn well, trwy brofi y pŵer hwnnw wnaeth ei godi yn ôl yn fyw ar ôl iddo farw, a gallu ddioddef fel y gwnaeth e, hyd yn oed os bydd hynny'n golygu marw drosto. Bydda yna wedyn yn cael rhannu'r brofiad o godi yn ôl yn fyw ar ôl i mi farw yn Iesu Grist. Amen.